Evet, bilgilerimizi gözden geçiriyoruz. Horlama ve uyku apnesi. Bu hastalık bizim için çok önemli. Sadece sosyal açıdan değil, sağlık açısından da uyku apnesi gerçekten muhakkak tedavi edilmesi gereken bir hastalık. Uyku apnesi dediğimiz gece uyurken uykuda nefesinin durması ve bunun sık sık tekrar etmesi. Dolayısıyla sabahları yorgun kalkma, gün içinde uyuklama ve kardiyak ya da dolaşımsal bir sürü ardı ardına gelişen hastalıklar zinciri. Şimdi nereden kaynaklanıyor bu durum? Sadece burundan kaynaklanmıyor. İşin içine ne giriyor? Burun, geniz, küçük dil, yumuşak damak, büyük dil, bademcikler, dil kökü, hastanın kilosu, body mass indeksi, boyun ve gıdık yapısı, çene yapısı, morfolojik yapısı, bir sürü faktör var. Tabii ki hastanın tiroid fonksiyon testleri, hormonları, bunlar da etki ediyor. Ancak özellikle rutin tetkiklerinde herhangi bir hormonal anormalliği olmayan, sadece body mass indeksi yüksek hastalarda horlama ve uyku apnesini değerlendirirken dikkat etmemiz gereken en önemli yer neresi? Özellikle orofarinks, yani yumuşak damak, bademcik bölgesi, ama en önemli yer dil kökü. Eğer dil kökünde bir problem varsa mutlaka ve mutlaka tedavi protokolüne CPAP maske ya da BiPAP maskeyi eklemek ve denemek ve kullanmasını önermek gerekebilir.